Bujur sikataken man Tuhan, erpagi wari enda, banci ka siterusken doanta, sope langa siterusken selanjutnya, maka sipuji lebe Tuhan, bandu lagunta Esri. Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Surga, bujur la erngadi-ngadi kataken kami man bandu, Tuhan, sebab gejap kami, Kam tetap si numpak-numpak kegeluhen kami. Bapa si ringan i bas Surga, enggo kami sikap, Tuhan, i bas doa pagi kami enda i bas wari si sendah. E maka Bapa si ringan i bas Surga, Kam kal kerina si masu-masu, Tuhan, terlebih-lebih wifi jaringen bage pe HP si pake kami, gelah kai pe la lit alang abatna, Tuhan. Gelah mulai tangtangna pendungi kari doa kami enda banci erdalan kerina alu mehuli. Bage pe, Tuhan, la kami lupa ertoto kerna kerina anak-anakndu si ertugas, Tuhan, si enggo sikap i bas wari si sendah pe. Emkap kempu kami Esri, pertua kami Bapa Paskal Sembiring Brahmana, bage pe koordinator pertua kami Nande Yosa, Tuhan, si setiap wari la erlatih-latih guna nikapken gelahna banci doa kami enda erdalan bagi sentudu ras peratenndu. Terlebih-lebih pe, Tuhan, kerna diaken kami Nande Grace, si mereken firmanNdu i bas wari si sendah, Bapa. Urapindu ia alu kuasa Kesah Si Badia, Tuhan. Persikapen si enggo ilakokenna pe, Kam si masu-masusa, gelahna banci pe lakokenna bagi sentudu ras peratenndu, kai kin atendu inahkenndu i bas wari si sendah, Tuhan. Bage pe Bapa kami si megi si enggo tergabung kerina pe, Tuhan. Kuasaindu kami alu kuasa Kesah Si Badia, Tuhan, gelahna banci iangka kami, banci iertiken kami, janah banci pe ilakoken kami kai firmanNdu i bas wari si sendah. Enda pemindon kami, Tuhan, i babo si e kerina, Tuhan, ampunindu kami, gelah layak kami jadi anak-anakNdu. Reh kami erkelang-kelangken AnakNdu, Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Sope langa diakenta ngenahken kata Tuhan, sipuji ka lebe Tuhan, bere bandu ka ende-endenta anakku Esri. KataNdu Tuhan. Benakenndu, Diaken, bujur. Bujur kin, gundari ope si dengkehken Kata Dibata, mari radu ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami Tuhan i bas jam erpagi-pagi Bapa, i ja iatenkenndu kami guna banci hadir i bas Zoom meeting kami enda, i bas doa pagi bersama. Tuhan, sentisi ate kami ndengkehken katandu, pasu-pasu kami kerina si enggo hadir i bas Zoom enda Tuhan, guna banci iangkai kami katandu si aloken kami i bas wari si sendah. Sahndu si Badia dage si ngajari kami kerina Tuhan, janah Kam si masu-masu kami kerina. Enda me sembah toto kami Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Si jadi renungenta i bas wari enda ibuat kami i bas Matius 10 ayat 16. Matius 10 ayat 16, bagenda kata Tuhan, ikuken kami bas bahasa Indonesia. "Lihat, Aku mengutus kamu seperti domba ke tengah-tengah serigala. Sebab itu, hendaklah kamu cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati." Jadi, adi iangkatken kami bas bahanta enda emkap, nina bahwa kita harus cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Kai kin maknana enda? Sebab adi siidah i bas Matius ndai ituriken bahwa kita adalah domba yang diutus ke tengah-tengah serigala. Jadi, adi siidah arah kata-kata enda, berarti kita ada dikepung oleh berbagai masalah ntah pe bahaya bagi bas ituriken bahwa kita enda diutus ke tengah-tengah serigala nina. Jadi, walaupun dalam bahaya ataupun dalam segala hal, kita harus cerdik nina ndai, cerdik seperti ular, berarti bukan berarti licik, beda. Cerdik ras licik berbeda. Jadi cerdik emkap kataken bahwa kita itu harus bijaksana dan cerdas. Janah pe mampu mencari solusi. Jadi sibayangken bahwa seekor domba di tengah-tengah serigala, berarti dia dikepung oleh bahaya. Bage-bage me kegeluhenta i bas paksa gundari, engkai maka bage ning kami, sebab siidah bahwa paksa gundari segala sesuatunya semakin sukar. Janah pe segala sesuatunya, bas akhir zaman enda, kasih semakin berkurang. Orang lebih banyak mencintai diri sendiri, lebih banyak ia mementingkan kelompokna, tapi arah enda kita erlajar bagaimana kita bisa menjadi orang yang bijaksana, bagaimana kita bisa menjadi cerdas bagi ia. Janah adi ituriken bahwa adi licik nina, berarti adi licik itu adalah merugikan orang lain. Jadi mencari keuntungan sendiri merugikan orang lain. Maka nina ndai bas bahanta enda, kita harus cerdik seperti ular dan tulus seperti merpati. Janah pe adi tulus nina, berarti kita melakukannya dengan penuh pengharapan kepada Tuhan, tidak mencari keuntungan diri sendiri, tidak mencari, la kita perlu puji-pujian orang lain. Maksudnya, kita tidak mencuri kemuliaan Tuhan. Jadi, adi arah bahanta enda memang iajari kal kita, uga kita mampu membaca dan mengerti situasi. Karena ini ituriken bahwa kita harus mengerti situasi temanta. Kita juga harus mengerti situasi kehidupanta bagi ia. Adi sidah bas paksa gundari, kerina nge kita mengalami, mungkin sebagian besar kita mengalami bahwa ada krisis ekonomi nina. Jadi, arah krisis ekonomi enda pe erbahansa kita tidak meninggalkan Tuhan. Erbage-bage masalah si hadapi kita, kita bukan berarti menyalahkan keadaan ataupun menyalahkan Tuhan. Adi terkadang kita lit masalah bas kita, kita mungkin bertanya, "Kenapa Tuhan izinkan terjadi?" Tapi la sisungkun Tuhan, apa rencana Tuhan di balik semua ini, bage. Jadi, gampang sekali kita memang mengeluh, gampang sekali kita menanyakan Tuhan, "Ini kenapa? Ini kenapa?" Bage, seakan-akan kita tidak mau menerima apa yang kita jalani dalam hidup ini. Jadi, engkai maka bagenda ning kami, bas kami pribadi pe melala tantangan, melala masalah, janah pe arah je pe banci itegur Tuhan kita, bas piga-piga perenungen si kualami, dalam hati bertanya, "Kenapa kamu tidak bersyukur?" Bage. Erkiteken situasi pendahin, bage pe masalah si bas terjadi, usur kal aku mengeluh, bagi, "Ih, kok begini banget ya? Kok seperti ini ya?" Apalagi kita, bagi kata kami ndai, mungkin kita hanya minoritas, kadang-kadang kita berpikir, "Apakah karena keyakinanku aku seperti ini?" Bagi. Tapi arah jenda ndai ituriken bahwa ipersingeti ulihi, kamu harus mengucap syukur. Sebab ikataken domba ke tengah-tengah serigala ndai. Berarti bukan kenyamanan yang kita hadapi, tapi ada mara bahaya. Arah je kita erlajar bagaimana kita mengucap syukur. Adi arah puji-pujianta mungkin usur si idah bahwa saat engkau mengangkat tangan, Tuhan turun tangan, nina. Jadi saat-saat seperti ini kita harus mengangkat tangan kepada Tuhan. Gelah Ia turun tangan, si persilahkan Tuhan yang bekerja. Bukan berarti Tuhan bekerja, kita tidak bekerja, tapi arah je kita minta Tuhan campur tangan. Gelah i bas kita mengalami masa-masa sulit, tah pe masa-masa yang tidak sesuai dengan hati kita, kita tidak lagi menyalahkan Tuhan, tapi kita tanya apa rencana Tuhan. Uga kita mulai mengucap syukur. Adi bas si rasaken kami, saat kita mengucap syukur, benar-benar di situ ada kelegaan. Nah, berarti ada pemikiran bahwa Tuhan izinkan aku bekerja, Tuhan izinkan ada masalah ini. Tuhan izinkan aku menghadapi berbagai orang yang tidak sesuai dengan keinginanku, tapi Tuhan izinkan itu terjadi. Arah je aku erlajar bahwa mengucap syukur itu adalah sangat penting bagi ia. Ngataken bujur man Tuhan e, iberena denga kita kesempatan, iberena denga kita kegeluhen, itu adalah satu anugerah si rehna i bas Tuhan nari. Jadi, enda me kata si banci ituriken kami, maka mari kita cerdik seperti ular ndai, maka mampu membaca dan mengerti situasi, bisa mencari solusi, dan berpikir yang bijaksana dan memiliki kecerdasan. Janah pe tulus nina ndai, tulus berarti kita melakukannya itu dengan tulus, dengan tidak ada embel-embel. Nah, enda banci kataken kami, mari ras kita ertoto. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, kataNdu enggo ipeseh kami Tuhan, Kam si masu-masu kataNdu Tuhan, guna banci idalani kami wari-wari kami, tetap erpengendes kami man Tuhan saja. Terpuji gelarNdu Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami. Amin. Bujur, serahken kami si kataken man diakenta, si enggo ngenahken kata Tuhan i bas pagi wari enda si luar biasa, makana kita kepeken i bas doni enda bali ras biri-biri ku tengah-tengah serigala, e maka penuh dengan tantangan, e maka harus kita cerdik ras lemah lembut nina ndai. Jadi enda me jadi modalta, sebab katawari kita ngata man Tuhan, Tuhan pasti reh guna nampati kita. Bujur diaken, Tuhan si masu-masu kam. Gundari, sope langa ka si puji Tuhan, bas doa syafaat pe kari diakenta, kai nari tambahen si man totonken, gelahna catat diakenta. Sintia beru Ginting enggo mulih rumah sakit nari, Ting. Diaken. Oh, catat. Sehat. Oke, oke, diaken. Sintia ya? Iya, Sintia beru Ginting. Ya. Lit denga si man totonken? Iting, doain Yuni, Ting. Oh, Yuni. Yuni. Ya. Jadi dengan tambahanna. Enggo dung kerina totota. Oh, adina enggo dung kerina si man totonken, enggo catat diakenta, bandu ka lagunta sekali nari, nakku Esri. Mak Grace. Oh, lit denga, lit denga. Nande suran kita. Oh, iya. SG. Ya. Bapak Ira, nak, Bapak Ira Kaban dalam pemulihan. Oke, diaken. Nande Oscar la lupa diaken. Oke. Oke, enggo. Enggo dung? Bandu lagunta, nakku. Ya, mari kita kerina ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga, terpuji gelarNdu Tuhan, Kam Dibata kami, Kam ingan kami ersembah Tuhan. Ipuji kami Kam Tuhan, erkiteken keleng ateNdu man kami, erkiteken KesahNdu si Badia si ngajari kami. Ngataken bujur kami man baNdu Tuhan. I ja i bas kegeluhen kami, tetap Kam jadi sumber keriahen kami Tuhan. SampatiNdu dage kami Tuhan, i bas kami ndalani wari-wari kami, guna banci kami tetap ersembah man Tuhan, tetap banci idalani kami kegeluhen kami, tetap erpengendes kami man Tuhan. E maka Tuhan, pasu-pasuNdu kami kerina, kerina kami si enggo hadir i bas Zoom enda Tuhan, Kam dage si masu-masu kami kerina. Bage pe Tuhan, pertua kami, pertua abang Bapak Paskal, si ngelitken link Zoom enda, Kam tetap si masu-masu ia. I bas kerina dampar geluhna Tuhan, Kam campur tangan. Bage pe Tuhan, pertua kami, kakak Nande Yosa, si jadi koordinator, ia pe tetap Kam si masu-masu ia i bas kerina kegeluhenna. Bage pe Tuhan, anak kami Esri, si enggo erbahan puji-pujian Tuhan, enda pe tetap Kam si masu-masu ia. Kam masu-masu ia i bas persekolahenna, i bas pergaulenna Tuhan, Kam tetap si campur tangan. Ertoto pe kami Tuhan kerna kepanitiaan i bas gereja GBKP Tambun, emkap panitia IMB, Janji Iman, Kerja Rani ras Sejarah GBKP. Kam dage masu-masu kerina panitia enda Bapa, gelah banci kerina ia lakokenna tugasna alu bertanggung jawab ia man baNdu. Kam dage si campur tangan Tuhan. Terlebih Tuhan, lanai ndekah kami kerja rani Tuhan. SampatiNdu kami kerina Bapa, guna banci kami Bapa ersembah man baNdu i bas maba ulih kerja rani kami. AjariNdu kami kerina Tuhan, guna banci Tuhan kami ersembah man baNdu, janah pe erpengendes kami man baNdu. Kai si enggo iberekenNdu Tuhan, kai si enggo ipasu-pasuNdu bas kegeluhen kami, enda banci ka iendesken kami sebagian man baNdu, guna banci mendukung program-program i tengah-tengah gereja kami GBKP Tambun. PersengetNdu kami ulih Tuhan, uga belinna pemereNdu man kami. AjariNdu kami kerina Tuhan, guna ikut kami muat bagin. Bage pe Tuhan, ertoto kami Tuhan, kerna panitia kerja rani enda. E maka Kam si masu-masusa Bapa, Kam si jaga kawali ia Bapa, janah pe banci ia ertanggung jawab i bas kai si ilakoken enda, alu Tuhan erpengendes ia man Tuhan. Iserahken kami panitia enda kerina ku bas tan Tuhan saja. Bage pe Tuhan, kerna panitia pembangunan si paksana gundari Tuhan masang peredam Tuhan. Enda pe Kam tetap si masu-masu kerina petugas Tuhan, bage pe panitia enda Bapa, guna tetap ia ernalem man baNdu saja. Tetap Bapa ia erpengendes man Tuhan, janah pelaksanaan pemasangan perdam enda Tuhan, Kam si campur tangan, gelah kerina Tuhan banci erdalan alu mehuli. Ertoto pe kami Tuhan, kerna senina turang kami si enggo dekah sakit Tuhan, emkap orang tua kami, Bapa Torong, bage pe Tuhan, senina turang kami, Nande Ina Kacaribu, bage pe kakak Nande Teje Bangun, bage pe abang kami Bapa Andre Barus, anak kami Depa, Depi ras Oki Tuhan. Enda pe Tuhan, i bas ia enggo ndekah bas sakit pinakit Tuhan, Kam tetap masu-masu ia, gelah la bene kinitekenna Tuhan, janah pe erpengendes ia man bandu Tuhan. Bage pe Tuhan kami kerina Tuhan, ajarindu kami tetap peduli man senina turang kami enda, tetap mereken semangat Tuhan. E maka Tuhan, iserahken kami ia ku bas tanNdu saja, Kam si masu-masusa Bapa. Ajarindu lagi ia kerina Tuhan guna tetap mengucap syukur man Tuhan. Iberendu ia bebas i bas pinakit enda nari Tuhan, sampatindu ia, pepalemndu Tuhan, i bas tindakan-tindakan medis si isehken man bana, enda Kam si masu-masusa Tuhan, gelah kerina banci erdalan alu mehuli. Bage pe Tuhan ertoto kami kerna anak kami Sintia si enggo mulih rumah sakit nari. Ia pe tetap pasu-pasundu i bas pemulihenna Tuhan, tetap jaga kawalindu ia Tuhan, gelah ia pe tetap ernalem man bandu saja. Bage pe senina turang kami si bas paksa sakit pinakit, emkap senina turang kami, kakak Nande Oscar Ketaren, abang kami Bapa Ira Kacaribu, bage pe kakak kami Nande Suran Ginting. Kam tetap si masu-masu turang senina kami enda Tuhan. I bas ia paksana lit sakit pinakit si ngerim-rim daging kulana Tuhan. Sampatindu ia, pasu-pasundu tambah ras perawatan isehken man bana, gelah lampas ia padan Tuhan, gelah banci ka ia ersembah man bandu, gelah banci ka Tuhan, tetap ia semangat Tuhan i bas ndalani wari-warina. Iserahken kami ia ku bas tanNdu saja. Bage pe Tuhan ertoto kami Tuhan kerna anak kami Yuni beru Tarigan Tuhan. Itek idahndu Bapa uga kecibalna Bapa. E maka i bas lit perbebenna, i bas lit pergumulenna enda ertoto kami man Tuhan, sampatindu ia Tuhan. Pasu-pasundu ia Tuhan. Bage pe Tuhan i bas kesehatenna Kam tetap si campur tangan. Bage pe Tuhan i bas tengah-tengah jabu Tuhan, berendu ka dage tuah man tengah-tengah keluarga enda Tuhan. Kam si nampati ia Tuhan, Kam si tetap si masu-masu anak kami enda, gelah tetap ia erpengendes man Tuhan saja. Iserahken kami ia ku bas tan Tuhan saja. Bapa, ertoto kami man bandu Tuhan. Kerina kami si enggo hadir enda Kam si masu-masu kami kerina Tuhan. Kam tetap si masu-masu kami kerina Bapa. Bage pe kerina Tuhan i bas perangkat-perangkat desa si sekitar gereja kami enda pe tetap Kam si masu-masusa, gelah ia pe ndatken keriahen i tengah-tengah gereja kami. Terpuji gelarNdu Tuhan, enda sembah toto kami, Kam ngalemi salah lepak kami, gelah metunggung kami ngaloken pasu-pasu si rehna i bas Kam nari. Enda sembah toto kami Tuhan, reh kami arah AnakNdu Yesus Tuhan kami, si enggo ngajari kita pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam bas percuban, tapi olangi kami idur si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kerajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Amin. Acara doanta wari si sendah enggo dung. Sidahiken ka dahinta ipasu-pasu Tuhan. Selamat malam Minggu, selamat adi lit si erdalan-dalan, selamat. Sampai jumpa ka kita wari Senen. Bujur. Bujur, selamat pagi, selamat beraktivitas man banta kerina. Selamat. Bujur.